Ndabaramukije mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kirisito. Munkundire dusangire ijambo riri muri Luka igice cya 5, kuva ku murongo wa 1 gushika ku wa 3. Nuko ishengero ririko riramubanda ryumva ijambo ry'Imana. Yari ahagaze ku musenyi w'ikiyaga cy'i Genezareti, abona amato abiri aziritswe ku nkombe y'ikiyaga, ariko abarobyi bari bayavuyemo boza insenga. Atambukira mu bwato bumwe bwari ubwa Simoni, aramusaba ngo abwigizeyo buve ku nkombe gatoya. Aricara yigisha ishengero ari mu bwato. Haleluya! Shaka dusangire kuri iri jambo ryampezagiye riri muri iki gice, kuva ku murongo wa 1 gushika kwa 2, ngo Yesu aramanuka agiye kuri kiyaga cy'i Genezareti. Abantu bari bamenyereye ko aho Yesu ari habaho gukira, habaho gukira indwara, guhumura impumyi, habaho ibitangaza. Bumvise ko amanutse kuri icyo kiyaga, ngo ishengero ryinshi riramanuka ririko riramubanda. Ngo ariko ngo abona amato. Ndashaka kubwira kuri iri jambo ngo abona amato. Yari amato Simoni yari yaraye ijoro ryose aroba, ariko ntiyagira ikintu aroba, ntiyagira ikintu aroba. Ngo akesha ijoro ryose, ngo ava mu kiyaga bukeye, aricara ku nkombe, ngo ariko aroza insenga. Ariko ndiyumvira ukuntu yari découragé, yari yaracitse intege, avuga ati: "Aha niho nari naje niyumvira kuronka ration, kuronka minerval y'abana." Niyumvira, ariko ndiyumvira ibyiyumviro byinshi Simoni yariko ariyumvira yaraye ijoro ryose. Ariko Yesu aramubwira ngo: "Igiza ubwato bwawe buve ku nkombe." Ngo arigishe. Ariko ijambo ngomba kuvuga ni iri ngo: Yesu abona amato abiri. Ndashaka kukwibutsa ko Yesu amaso yiwe akibona ibyo uriho uracamo, ibyo waciyemo, ibyo warayiroba ijoro ryose nturonke. Ubwato bwawe sinzi ubwo aribwo, nimba ari umuduga wawe ukora transport utaronse, nimba ari abana bawe bari mu mashuri batamenye, nimba ari akazi kawe, ubwato bwawe sinzi ubwo ari bwo muri aka kanya. Ariko ndashaka kukwibutsa ko Yesu abubona, abona ubwato bwawe. Ngo ahamagara Simoni ngo niyigize ubwato hagati, hanyuma ngo arigishe. Ariko ngo bigira hagati mu idamba. Ngo Yesu abwira Simoni ngo: "Simoni," ngo, "terera urobe." Ngo Simoni aramubwira ngo: "Mwami, twarekesheje ijoro ryose, ariko kubw'ijambo ryawe." Ndashaka kwibutsa mwene data, kubw'ijambo ry'Imana ubwato bwawe burashobora gusubira kuroba. Kubw'ijambo ry'Imana ubwato bwawe burashobora gusubira kuzura. Kubw'ijambo ry'Imana, ndakwinginze ngo wisunge ijambo ry'Imana nk'uko Simone yavuze ngo: "Ndabizi ko twabuze ijoro ryose, twabuze, ariko kubw'ijambo." Ndakwinginze ngo uhagarare kubw'ijambo Imana yavuze, uhagarare kubw'ijambo Imana yakubwiye, uhagarare kubw'ijambo icyo Imana yakongoreye. Amato yawe arasubira kuzura. Uhoraho abahezagire, abuzuze ubwiza kandi abuzuze icyo imitima yanyu yifuza. Amen.